Java Jazz 2023 juga menghadirkan diva musik Indonesia, Titi DJ. Dengan mengenakan gaun hitam, sang diva menghibur ribuan pengunjung dengan melantunkan sejumlah lagu andalannya seperti Bahasa Kalbu dan Salahkah Aku. Suasana di dalam pun menjadi riuh tepuk tangan setiap Titi DJ usai menyanyikan lagu. Para pengunjung juga merasa takjub dengan performa yang disuguhkan Titi DJ yang masih baik walaupun sudah berusia lebih dari 56 tahun. Performance-nya bagus sekali, mukanya cakep, kemudian apa ya, suaranya tuh bagus banget, keren deh pokoknya. Happy banget. Oh, nggak kalah, tetap masih perform well. Bagi sejumlah penonton, sebutan diva bagi Titi DJ tidak akan pernah tergantikan. Bahkan mereka menyatakan aksinya masih bisa bersaing dengan talenta-talenta muda saat ini. Kaget sih ya, karena tumben-tumbennya hadir di Java Jazz dan so far kita semua ternyata hafal sama lagu-lagunya ya. Tetap lah ya, namanya diva ya di Indonesia, tetap lah namanya Titi DJ pasti gak ada tergantikan lah. Masih bagus banget, terus tambah charming, tambah mulus, apalagi habis dioperasi kali ya. Belum ada sih, diva ya kalau di Indonesia cuma 3 sih kalau saya, KD, Titi DJ, sama Rutsana ya. Selain Titi DJ, Java Jazz 2023 masih menyimpan sejumlah musisi dengan kualitas terbaik. Untuk menikmatinya, Sobat Bisnis dapat langsung mengunjungi Java Jazz yang dilaksanakan dari 2 Juni 2023 hingga 4 Juni 2023 di JIE Expo Kemayoran.